Kahit akon, wala di ra mo. Kada ko dako kula, pero perdi ako ito na ako nasawa. Bisan kung tutuyuon, bisan kung lati kung kuta akon misis, akos ko. Bisan kung lati kung kuta akon misis. Porbida, kahina-hining nga sound man. Porbida, Ah, pichil. Darwin, itnyay mo, para ito dumako. Yeah. Oh, ginsisiniplatan mo nalot kami ni Parerene. Ano? Naangal ka, nagiinom kamit akong pare. Ano man ladog kami haton? Usap pa, talag sa manlanganin kami magkatangkay ni nga akong pare. Say pa ba kung baga masukutin nga among tagay nga, say pa ba kung nato kami hagawas magiinom? Oh, Ayos ka gulot pare. ayos ha. Waray binat batit imo pa, di sa imo. Waray ka man lang ani. Waray man lang ani. Maka-ik sa ring pahiton mga kabatanon. Uy, ay pag nakuha mo tama pare. Bangin makabatiri na. Diba? Ay, ano ba ito pare? Hadlok man nga ni hayo mo ito ni mo asawa. Waray nga niya, makayakan di ba kanina? Marang nga pare. Oh, Naawa nga ni kay mo, kay nakakabusis kay itong imo asawa. Ako, isus, pare. Mahayakan pala ako. Baga na armalit itong babay itong akong padis. Ay, kay, baga, talagsa, gingagagaran ko gad. ano? Di rito pwede ha kun. Ay, siya nga, hali. Klaro man pare. Kanina, nasa ring arena. Klaro nga hadlok ka imo itong imo misis. Ano nga nasireng Irina? Ano Aray ito? nasireng. Ha? Pare. Ah! Ay, nakam. Sige. Nasa ring... Kanina, siya nga hali. Klaro man pare. Kanina, waray nasa ring arena. Klaro nga hadlok ka imo pare. Ah, sige na pre. Pag inom na kita. Rina, sakto na! Sakto na! Sakto nga panulay ka. Kanina na din na Aray. imo pare. Dakon ibubuot. Baga napakamaisog ka pa. Ay. Sige yan na, sige. Igawasit imo ka isog, ha? Igawasit imo ka isog. Animal ka. Sakto na! Ha? Sakto na ka, Rina! Oh, sakto na! Animal ka, ha? Diri ka na kung agagaday mo. Maram ka naman nga, diri ko akus nga. Padapatan ka. Kay panabating animal ka. Bis ka sumabot kung hinuhiri na. Kung bisan mo lang itong imo tudluhin pasikitin ako, ha? Ha? Diri mo na kami kikit-on itong imong mga kabataan. Dinhihin pa naman la, church. Ano tayo luwas nito? Ano to? Pasikitan. Pasikitan ko no. Aray. Ani amo lang Hirina. ta. Kaya nakatawa ko kuan kay Hirina. Iya anak ka. Balik seryoso na. Nakatawa. Ano to? Pasikitan. Dinhihin pa naman la, church. Bataan dinhihin pa naman la, church. Mga kabataan dinhihin pa naman la, church. Mga kabataan dinhihin pa naman la, church. Mga kabataan dinhihin pa naman. Diri mo na kami kikit-on itong imo. Wala itong imo tudluhin pasikitin ako, ha? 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 Tumabot kung hinuhiri na! Tumabot kung hinuhiri na! Kaya pala ba? Ka naman nga, diri ko akus nga. Padapatan ka. Day mo. Nga, diri ko akus nga. Padapatan ka. Kaya padapati nga animal ka. Bis ka sumabot kung hinuhiri na. Kan bisan mo lang itong akong tudlo impasakitan mo, ha? Diri mo nagod kami kikit. On nga itong mga kabataan din nga panimalay. Ha?
Ayaw, God. Anong ayaw, gad? Ha? Agoy! Kapdos di mo king kambras. Nadulot ba yan di mo mga kulo? Waray kulabot! Oo ngayon. Utura daw ni mo sa rin kanina. Ha? Hadlok ako ay mo? Ha? Ha? Nga diri pwede ha imo nga masina ako, ha? Ha? Agoy! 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 Ha? Sakto na! Sakto na! Oh, pare. Ani ka muna sa kubitan opisina. O kasagat tayo mo shades. Baka naman lang branded eh. Sige daw. No, ayaw, pare. Kaya, awanin na good pare. Kaya ano nga nanginginom man. Nanginom. Mo niyan. Mani. Nanginginom mo niyan. Kaya ano nga nanginginom man. Nanginginom mo niyan. Awanin na good pare. Kaya ano nga nangingitom matligi dito na imo mata. Yan. Ano to nga ba yung nahubagit imo may agtang? Iton, kuan, pare. Kuan iton, nahubog man gud ako naton inom kagabi. Mamay man ba? Nakausa kita ka case. Duwala kita, di ba? Nahubog ako ngan. Naruntok ako, pare. Ha? Oo. Pero, kay kumaturog ka naman hanto parehan. Manakot paglakap, di ba? Ha? Di ko susumatan ni Orling ha. Pagkita likod gud dahil niya gimpukaw ko ni rin ang kastigo. Pare, sa ring ko, han lumakat ako, mau pinanimo kakaturog, di ba? Nagmata ako pare. Oo, sakto. Nagmata ako kay inihi ako ba? Amad to. Maharam ka naman basta hubog. Baka di namimimeriya. Anay, namimimeriya. Namimimoriat pa ni Malay. Maharam ka naman basta inihi ako ba? Maharam ka naman basta hubog. Di rin kita nababaro kung bis ultimo atong panimalay. Di ba? Sabagay. Sakto ka. Ay, bastilan. Maharam ka lang. Pare, Ha? ini na mga kamras na yung braso. Ano man lot, ini? Ha? Kuan? Ha? Ah, man pare, kadamo man yun, pare. Ako lang nga ito pare nagkamras. Ano? Sugad man ko din pare. Han mahinga turog na ako. Ay sus kadamon namok. Ngano rek sabot ka na kagatan. Ang lamok ako na imbis nga gulpi na ngayon na akong baga pakalot ng kinagtan. Amo ito nga naglastro. Mo ba, pare? Oo, pare. Oh. Ay, mupin nila nga nakabling daan akong pasangil. Dari pwede nga makasabuti pare Orly. Nga bisanin nga akong kausan din sa trabaho. Andir ako tak misis. Diri. Waray makakasabuti ni nga akong sekreto. Maupay. Kay nakauli ka dayon hinsayo. Oo. Para man ako nga waray pa kita surangan. Waray nagyapon ni paralit. Maupay kay maaram ka. Ngan ayaw naman pagsiring nga waray ako gamit nga asawa ha. Katuyo lahi imo. Permi short iton imo intrigo ha akon. Diri ako nakakarigamon iton aton sura. Okay man la ito. Ada. Kay okay na la. Ya siya mat imo siring. Oh. Hala. Kay aani ka naman la ano? Oy sus Mario. Dere, oy, hala. Amo Kaya lagi. ka naman la. Oh, hala. Maray, sabog din mo rin magbasa. Ani ka naman la ano? Hala. Oh, musiring. Ya siya mat imo siring. Kay okay na la. Ya siya mat imo siring. Oh, hala. Kay ani ka naman la. Gan sayop mo man kung kay anong wari ako makag-andamin sura para iklupon. Ikaw itong pagluton sura. Kaya kadiyong ka nito imo mga anak. Kaya sigurado man, nga turog naman adin sa'yo, nga di rin nakakapangaon. Sige. Ay, kasaklap man din nga kinabuhi. Imbis nga mapahuway anay ko kay gula trabaho. At kay ini. Ako pag uliton mga lahiton amon iklupon. Ay, pero sige na lang ini. Sigurado man good nga. Kung nagpipilit ko pa ini, pagluto at sura kan rin na magiging samok la. Salit. Sige na lang. Ako na magluluto basta waray la. Samok.
Maupay na tiyo katurog ta kasawa. Bakit lalaki nga nahagong? Ay, hin ka pupuri tini nga kasawa. Hin ka maisog. Siya pa ba kung baga nadurda ko ini? Taga-abaga ko nga nila nga ni Hiya. Ba, kung baga gagarang ko. Gagarang ko nga ni bis ko gadlay ni udog sabong. Ighanger. Pero, hindi ko ako pasakitan niya akong misis. Mahal ko ini. Yan, bisa na pa itong makapasakit niya akong. Hindi ko ako nga bultahan niya. Hindi ko gihapon gusto nga magkakaaway kami. Hindi ko good ngayon. Ako sabayaan ta akong pamilya. Salit. Antusun ko na rin nga akong kapalaran kan rin na. Usap ha. Di rin man lutin niya baga nagig-away ha. Ako nakadaman niya tao. Adaman lang kung baga kami lang nga duwa. Salit. Papabayaan ko na lang niya. Stilan niya akong misis. Kaya nung diri ka pa man nakaturog. Kinitaan mo maluluat ako ha. Oo. Ano? Darutin mo kasi na ako na no. Ano? Diri uy. Wala ko gad kasi na imo. Nga diri pwede nga masina ko imo kay mahal ko ikaw. Asya. Klak-laro hala. Kayo utron ko. Bisan leto na akong tamuying keng iton imo baga padapatan. Diri mo na kami makikitaan nga iton kabataan. Oh. Rina? Rina? Pag-isdalanay kita yan na kay kami naman lang karne. Karne na liwat, karne. Kagabi nagkarne na lot ako. Isdalanay kita ha? Ay. Ano man iton? Di naman kita masukot makatilawin karni. Oh, ako ni diri. Karawan ito ng mabati. Masaring palera nga. Diri ko kamugin papasurahin karne. Kay tuod man. Talag sa kita nakakasuran karni. Saan pa daw di na rin ha? Basta, isdalaanay kita yan ha? Mana, mausa daw ka kilo di nga buraw. Pili ulit ng sariwa ha? Kayo di day. Di nga namumudlat at mata. Oo, kaniton bukahon day. Mana? O sige na, ito. Sige, ito na lang akad. Ito na lang ang burawin akad. Parang balagyan isda. No, page doing. 4. Kayo di day. Di nga namumudlat at mata. Oo, kaniton bukahon day. Pili ulit ng sariwa. Mausa daw ka kilo di nga buraw. Oo, Doy. Opay pa ka mo nga mag-asawa kay bagala ka mo hinaan pa iyo kalugaringon balay kung maglaris. Ayaw pagsali nga pati kung ano nitong kaluto itong isda. Pagdidibatihan pa niyo. Alang, gusto ko hinipaksiwla. Ano nga paksiw? Oh, Maaram ka na nga dirito nangangaw kabataan kundi papaksiw. Kinahanglan, prituhon la iton. kay masukot naman lang itong prito. Paksiluat ini, paksiwon. Kahit kabataan di nangangaw ni Paksig ba dito na? Hinpaksi, Ano ano kay ka ba? tinuod good man, nga pati itong pagluto, naglalaris ka mo. Sering ko, prito. Mas mapay itong prito. Opay kay baga ikaw ito nasusunod, sir. Haroy. Kay maurong din nga akong mga customer, iton mga misis ko dito nasusunod, sir. Ay sus, dito pwede akong mana. Kinahanglan ako iton masusunod. Ha? Ano? Ano man ka daw? Ako? Kundi na doon nakitaan niya, kadam Paksiw. ang tao. Napaltakan ko na gud ikaw yan. Oh. Kalahin siplet ni Rina ako. Wow, dalutakin niya na. Oh, yes, sir. Adi na ito niyo buraw. Oh. Ay, sus, ma'am, sir. Para waray kamurimok. Tulaan na lang ni nga isda lugod.
paksiw ngayon, ha? Uy, Rina. Hoy, ikaw itong lamon nito nga imo paksiw. Kay diri itong mga ngaon itong imo oro, ha? Sorry na, pastilan. Sorry. Sorry. Baga kanina haros mo pa ako pakaaluhan na merkado. Baga narangrang ka pa dito, baga da ako pa ko yung boses. Ano man yan, sige daw. Sakto ka daw, ano? Nalamon ba itong imo mga oro hiton, ha? Kay pwede pa man iniprituhon o true. Mas marasa nga nitong paksiw, ngaging priprito, di ba? Sige, buhata. Ngat ikaw itong lamon nito. Kahit imo mga oro, nangangaturog na pag pinangaon kun... Nangangaturog na pinapanga... Ay, sus. Halatagod nga rin magbasa. Nangangaturog. Kahit imo pata. Ngat ikaw itong lamon nito. Kahit imo mga oro, nangangaturog na. Pinapangaon ko na nga gin... Papagsura ko na lang prito nga bunay. Buisit ka, buisit ka. Totoo na gudin niya kasawa. Gugti. Ano yan eh? Totoo na gudin niya kasawa. Kaguti nga babae. Kaya sugisugan pa. Gagaran ko nga ni... Bagalang nga ning kuyuman nga. Titidsong ko ini. Ba? Probare! Ni, nakabati. Ay, maisog na. Madungog pa. Sige, Joyce, hindi mo manatananan. Ate, kumikita ka, gumulit yung mga papa. Alanggad. Kayo ni papa, ano? Kaya ano nga pero miniging kakastigo ni mama? Kaya di rin na ato'y papa. Tara, sigun tayo papa, ngatuhan ni mama. Sige, tara. Tara, baka niya kan hinandris pagkiton. Ganun kada ko ni... Page 5. Ato na yun, 6. Page 5. Ato na yun, 6. Hindi nga yan, hindi yan. Ay, trap word. 5. Adalo yun. Ganun kada ko ni... Hinandris pagkiton. Baka niya kan hinandris... Page 5. Tara. Tara. Opa! Oo pa. Ato yung mama! Mama pa. Kaya ano? Nakita ba niyo nga nag-aaway kami ni iyo, mama? Di rin kami nag-aaway ni mama, papa. Yung kakastigo ka ni mama. Balitaw. Ah, Ato'y mama mga pa. Para diri ka niya kastiguhon. Alagad kay kadamo. Dako ni mo pa. Dako, Nim. Dako malat akon mga Dako din buot. Mama. Tiguhon. Para diri ka niya kastiguhon. Alagad ka dako mo pa. Gudeli, mama. Diri mo ganito. Agi. Pero Pa ako man mo narokan. Mm. Di tapugtot pa. Kaya wala pa ako mag-uli pa. Gudeli, mama. Alagad ka dako mo pa. Gudeli, mama. Pero di mo ganito. Diyos ko. Di na din maupay hinging bubuhat ni Rina hakon. Di rin maupay itong nakikita na hakon mga anak. At gibubuhat ni Rina. Di rin na kayan. Linghod. Ano ito? Linghod? Ang pabang panahon na mga bata pagaling pa. Baga diri pa ko ang mature. Di rin na. At gibubuhat ni Rina. Kita na maupay itong nakikita na hakon mga anak. At gibubuhat ni Rina. Di rin na ngayon. Linghod pa itong panunahon at akon mga anak. Pero maram na ira mag-agata akon para atuhan ko ira mama. Di rin maupay.
papabayaan ko na leko ito imo katangahan, sugad. Dili kay sugar ito. Itakon laba, ilulugar ito nimo kasinahon na akon. Kung arit mga kabataan, kontrol agad ba't di mo kalugarin? Kay nakita at mga bata at mo gimbubuat akon. Nasisina ka? Haroy, ano ba nga nasisina? Nag-i-speaker? I-speaker taga kay mo, aray. Sino? Ano ba nga natakon? Nasisina ka? Gimbubuat akon. Nasisina ka? Haroy, ano ba nga nasisina? Nag-i-speaker la ako wa imo. Ayaw ka dahil pagmarautat akong mga yakan. Baka naman lang diri ko yaging gagagaran. Hoy, ikaw ha. Ayoko pagturutarhuga ha. Kay diri ni maatras sa imo nga mga lawas. Oh, Bisan ka pa daw higante, ng buros ko. Aatuwang ko ikaw. Makakapot nga niya ako, pisaw ba daw? Implaw ka gudakon. ay, diri ko nila pagbabaton-batonon inyong Kaya lang. babae. Mahilabal at amon lang tugi. Nang bangin nilot ako hinimahingas, may kastigo lugod. Oh, Darwin. Ano tayong problema? Baga kanina ka pa man nagiginawan na larom. Ay, oregan pare. Ano nga waray? Kanina ka pa namon na obserbaran. Kami nga tanan din yung mga kaopisina. Balitaw. Ay, bakit nagka-diferensya ni Rina? Di riton may tatabo. Nga problema ako ni Darwin Herena kay sunod-sunuran Herena iya. Sos? Ano mo man liwat pa kasabot? Pirmi ka ba ato ka na Darwin? Ha? Kalungon ka ba nira? Tapos turak niyo. Yan kita nagalan niyo itong postura itong aton kausa oh. Brusco. Tapos? Magabagal kan Andres. Wala magabagal Andres Bonifacio. Kan kita out kada ko ni Darwin. Tanding kan Reyna nga pitit. Kira rahi ito may tatabo nga iyo gintutuuhan. Ay, kung maaram lang ka mo. Kung maaram lang ka mo. Eh, marap ka mo usap pa ha. Ako mismo nakasaksi nga respetado hirina. Dakot iya pagrespeto kan Darwin. Eh, makapir na kayong pag-inom ni Darwin na irabalay. Ito hirina, sos. Sunod-sunuran ito, itong gusto ni pare Darwin. Kung maaram ka lito ni tatabo pare. Pag-uuli mo, kung maaram ka lang. Sugad? Ano man itong problema ni Darwin? Ano tiyan yung problemahan? Bakit may dani? Ay, kabit. Kabit ba? Pare, ayaw lang ko igawa sa amon tungod ha. Mabaktas na lang ako. Ha? Kaya ano pare? Makuri na. Bagin kumiteri na may sisislit kita kay mga nakakabarbar kita. Oo, nakatuba ka. Respeto lang pare. Kuri na. Siyempre. Sige, ikot bahala pare. Ano kay, ipapalagay ko lang akong dumul-dumul ng motor na eh. Sige. Break. Sige pare. Sige, pare. Mahawas lang ako ha. Sige. Yan ay. Ay, sigurado. Masisilik nilot ako ni Rina. Makuri manggod baribara na ako mga kausap. Salit. Bahala na lang eh. Kakarautong ko na lang. Napatong ni Rina ako. Aali na ako hamong portahan. Maabri na ako. Agudya! Maupay! Kay nahitultol ka pa kung hain ton imo balay. Rina, ano ko paluot nga na natitida ka mo ng pamaog? Kulang pa ito ka panulay ka. Nangangalimot ka naman gudon oras ig uruloy balay. Haroy!
Kayo mapigad lang kami ni Pare Ramon kanda nuli kay dibuhan iya Oray anak. kulabot. Basta kung diri ako natugot, diri ka magpipirit. Totoo naman laliwat. Ha? Nga, baga ikaw biyabrit ito maisog ha? Sugad, ikaw ba't maisog? Karwata ini, karwata ini. Ano ka? Ayun, pag-skip nga, panulay ka. Baka dididi. Agad! Baka dididi. Agad! Agoy! Huwag Kaulol! Mga anak, ha? Kumita ka na rin, ha? Kumita ka ng buwit, hindi mo maupay-upayan nga batasan. Kumita ka na? Oh, pasalamat ka nga, arit mga kabataan. Pasalamat ka! Hoy! Hoy, makain ka! Di rin pa kita tapos! Di rin pa kita tapos, animal ka! Balik ka din, lalaki! Ato, papa kan mama! Ato! Mga anak, dito ka mo nga iyo gintutot duha akon. Kay pa di mama. Papabayan lang niya, papa. Ha? Dili kami naayo, papa. Permi ito ka ba? laging babawag ni mama. Ang ano eh. Permi ka laging kukulito. Atuin na lang yung mama pa. Diri ko gud nakukumbinsit akon mga anak. Nakadulot na gud man na ira linghod nga, hunahuna ang ira mga nakikitaan. Nga pangastigon pagmaltrato ako ni Rina. Sakto. Kinanglan, maiba iton makikitant akon mga anak kaamon ni Rina. Kinanglan, salit tikang yan. Diri na ako mapa-under kan Rina. Diri na. Ha? Anong hangin pa rin nga? Baga ikaw man yan itong nagdarahamonin. Like clubbing, ha? Asya na, anuna, ikukuran ka pagkumbiday niya atong sakay, pero yan na. Iya pa, ito nag-aaghat di ba? Para labagang maiba ito na atong palibot. Pero may naman good luck kita trabaho. Sakto ka pa rin, Darwin. Ope kay, nakaghuna-huna ka iton. Ayaw lang, pre, kay tikang yan ha. Kada Sabado, permi na kita magawas. Permi na kita mag-night clubbing. Animal ka! Duro-duro ko mo hindi mo bang abusar? Baka di ka na palanta dito na ako mga busay mo? Ha? Oo. Nasusobra na ako mo. Gindodominaran mo na't akong kinabuhi. Dira ko robot rin na. Nga masunod ang atan niya imo ig-pro-program akon. Panomdom ha. Tawo ako.
may ako kalugaringon, mga desisyon, nga pagburutan parat akong kalugaringon. Baga napalag ka na good ano. Anay la, ha? Madali ay good la, madali ay la. Uy, nakain daw la. Uy, dili, kumuha yung baog. Ay, di na masungod ito yung pagbubuhato na ako na rin na. Papatilawang ko na kung ikaw yan. Bisa na kung nakainom. Papatilawang na kung ikaw. Ano? Mapalag ka pa, ha? Di na ako masungot. Mula ako pagkagas ni Kon, ha? Dili na rin, ha? Animal ka! Buhi itong baog kay... Igbubunal ko ina imo ulo! Bubunal ngayon. Ika rin. Animal ka! Ato ka na? Dali na good nga di! Dali na good! Dali na good, ha? Di! Nakikigdulong ka. Buhit akong bukri na. Di na ako babae, ha? Gusto mo ko nagpasakita. Buhi ka. Buhi, ha? Buhi! Dali nga di! Kakangitong kit imo bungko! Suga din eh! Di rin mo ito mabubuhat. Wawangi yung kuti mo papasukan. Sukan! Ha? Ano? Aray! Ano? Aray! Ano? Ha? Aray ka di! Aray ka sakit! No, ito ka na good, ha? Dali nga di! Dali na good, ha? Dali na good, ha? Dali na! Imok tulong. Sobra ka na good! Sobra ka. No, sobra ka na! Aray ko! Aray ko! Ano? Sama ka mo! Animal ka mo! Naogup ka mo kan iyong papa! Animal ka na aray! Aray ka sakit! Aray! Di rin ako nalilipat. Hindi papakita akong mga anak. Aray ko! Bagat nalilipat pera nga. Nag-iinamay kami nitong irananay. Di rin sakto. Animal ka! Kasakit Dili. ito! Oh! Anong ka na? Ha? Sige! Ato! Ipakita imo mga anak kung ano ka kaisog. Kung ano ka makaret nga ba na. Ha? Ano to na? Ato na, animal ka. Animal ka, good niya babae ka. Animal ka. Bako pa ito niya mong isisin niya makarit. Samtang ikaw itong diri mo pa yung bubuhata ako na. Nasubra ka na, good nga rin ka. Nasubra ka na. Aray! Aray! Aray ko! Aray ko! Masakit! Aray! Aray ko! Aray! Dili! Dili! Oh, pare. Ano? Magamasalubon ka na liwat. Nag-away kami kagabi ni Rina, pre. Ha? Okay, ano? Tungkol ba natong pamartni? Oo, pre. Kaya wari ka daw magsarid. Bisan nga lotin ng misis, masisiyan ito. Siyempre kay, nayari na ang oras yan imong pag-uuli. Di ba pare? Ginsigan ko na ikaw nga pagsasarid gad. Nasa rin ka man lang nga, diri ito, kaya hadlo kay misis sa akon. Oh. Marang ka pare. Diri nga tanan nga oras, pasensyo sa iton aton mga misis. May oras gihapon iton nga baga mapasot era mga kaulo. Yan, asya ito. Asya ito itatabi ito kan Rina. Kung maharam ka lang pare itong tinuod niya na itabo. Pero, di na ko nalinis susumatan niya kung nga ako itong dihado mo ni Rina. Titinawaan pa ako. Papabayang ko na lera. Haira pagtuo. Nga adok hirina akon. Bisa man kun itong tinuod. Ako itong dihado hamon ni Rina. Nahihimo ko lang pasakitan ni Rina tungod. Diri ko karuig nga maandir ako ni Mrs. sa tubangan ton akon mga anak. Diri. Di pa kita tapos, Darwin. Andaman ko ito ni mo pag-uli. Sakto. Ini nga pisaw. Asya nita ako igtatargong ka, Darwin. Ha? Kitaon ta. Kung diri ka bagod ini mahadlok. Pero, magkuring nga ni, tutudun ko ya pagsamad-samari.
Di ako masugot nga baga iyala ako pag pasakitan. Diri good. Yang kala. Brum, brum, brum. Ano nila? Ito, Facebook na nila. Nakabulos. Nakabulos. Wala na yung mga dira ka nakikit, Oh, kakailang ko, ano kang motor dito? Pasakitan, Facebook. Diri good. Taon. Ini mahal pag pasakitan. Diri good. Oh, karon iya di sangkay nga. Hunog-hunogin motor. Sakto. Hiya na di. Mag-aada na. Paadi na yan. Animal ka! Baga di ka bundak pa itong portahan? Halala, patong ko na ikaw yan ang animal ka! Makakadilaw ka gudi nga pisaw kung nagtutusok ko na imot yan! Uy, may nakapisaw. Oo! Nga nagtutuod ko ni pagbunay mo. Ay, op! Pwede lang nga nasa loko. Nasubra ka na kung babae ka, ha? Doon na ko tayong pagkatabay akon. Yan, diri ko na kung ini mapapalabay nga. Aray! Aray! Mamamatay ni Pap! Again? Mamatay nga ni. Mamatay nga ni Mama. Lalakit maluwas na ito kay Rot. Oo, kuya! Diri! Diri! Nakabulos ka na kan mama pa. Nangatarong na ti mama. Ayos-ayos ko na nanonood. Balitaw! Ayos-ayisan ko! Sakto na mga anak. Ayaw niyo pagyak ng sugar ito. Kay ba ti mama? Pa! Pero may kaninaway. Balitaw! Pero ikanigig kakastigo! Dili ko mababasot mga kabataan. Hindi ba? Nakita man gud nila kanina kung paunan ako niya pagtagdon. Salit kinanglan. Mautod na gud naging bubuhat ni Rina ako na. Kinahanglan magbago na ya. Nga dili na magkinasinaha akon. Kaya nagtitikad ako itong mga kabataan. Dili mo upay kung permi kasi nang permi kami nag-iinaway. Amot mamamat anit akon mga anak. Ay, salit. Kinahanglan magbinuga sa gud kami ni istorya ni Rina. Kinahanglan. Waray nagamit ito na atong pag-istorya. Suganan akong siringa imo. Makausa mula ko papasakitan.
Diri ka na makita akon. Haamon nga niton mga bata. Diri maupo da imot mga kabataan. Oh, bagalunlun! Kung diri ra maupod, ako lang sa iton magawasin nga panimalay. Sige. Kung parahay mo, amo ito't solusyon itong atong problema. Sige. Diri ko ikaw babalabgan. Pero ayaw kalimtirina ha. Waray ako magpalaya sa imo. Ngan diri may tatabo nga makigbulag ako ha imo. Kung nabuhat ko man ito nga pagpasakit ha imo. Gusto ko lang nga may mangnukay itong imo sa nga gimubuhat. Diri mo pa nga hatubangan mismo't aton mga kabataan. Impapakita mo. Ngayong kakaya-kaya mo lako. Maarap pag ulit tikang katikang. Tikang kita makasal. Bisang pagkutulay mo. Waray ko ito buhata. Tungod nga mahal ko ikaw. Salit. Pasensya ka na. Kung akon ginpaagi. Ginpaagi hing pagpasanto. Akon ginpaagi. Pasensya ka na. Mahal ko ikaw. Bisang pagkutulay. Pasensya ka na. Salit. Pasensya ka na. Pasensya ka na kung naging paaging pagpasantupan ni mo sahip nga pagtagadakon. Diri na ako ginpaagi. Paagi. Amo na. Ginpaagi. Hanakon. Amo na. Ginpaagi. Hanakon paagi. Hanakon naging Pagpasantop. Salit. Pasensya ka na. Ginpaaging pagpasantupan ni mo sahip nga pagtagadakon. Pasensya ka na kung paagi ada. naging paaging pagpasantop. Ginpaagi hing pagpasantop han imo say. Salit. Pasensya ka na. Pasensya ka na kung paaging pagpasantupan imo sayop nga pagtagadakon. Apektado namang gunit aton mga anak. Marang ka ba? Ngahan mawarayan kang pamurubuot. Himbis ka magtinuok ng mabarakan imo mga anak. Duro pa nila karagtatawa. Ngan sugad-sugad nga nagrarayak pera nga nawarayan kang pamurubuot. Ano? Ori na. Ngan duro ko nga nasakitan. Di na ko gusto nga magdakot at itat mga anak nga sugarit ito. Sugarit dalagan tira mga hunahuna. Di ko gusto nga dumagkot kabataan nga maraot it pamatasan. Diri ako na ogo pa imo. Sa alam mo nga tanan rin na. Salit merisi ha imo, gimpatilaw kan imo buutan nga bana. Nay, Oli nga to ha iyo. Pangaruhin sorry ha imo bana nga na imo mga anak. ano? Waray na pero. Imo sayo, Prina. Buutan ng imo bana. Imo sayo nga napasakitan ka, Rina. Iri ka na makakatarahin pariyo kabuutan nitong imo bana. Nay, Kung baga ibala ini nga imo na asawa. Diri buutan itong iyo. Diri Diri bubulanan. O bubulanan. Kung baga ibala ini nga imo na asawa. Kung baga ibala ini nga imo na asawa. Diri bubulanan itong iyo pagdongon. Waray na itong nga imo mga ngipon. Permi ka na pagbubungian kung baga ibala itong nga tao nga imo bana. Nay, Buotan ni Darwin. Napunan laing tao na itong nga imo bana. Usa pa, huna-huna adaw. Kundiri ada imo itong problema, ha? An imo mga anak, bisan usa, may umupod ba imo? Waray daw ano? Kay ikaw ito may problema. Sali ito ura ako. Ulia itong imo pamilya. Diri ka na makakatarahin sugad nga bana kan Darwin. Diri na, Lina.
Oh, pare. Sa'yo pa man, ikauli ka na. Oo, pare. Mag-undertime ako, pare. Mamimerkado pa manggod ako. Ha? Kaya niya rin na. Umuli na hera, pare. Emergency. Hindi ko nila sumatan ito na akong pare itong tinood ng sitwasyon namon ni Rina. Dakot akong pagtuo. Masusulbar pa namon ka mag-asawa, ini nga mong problema. Oo, sige pare, uli na. Kaya bangin magabihan ka pa sa merkado. Sige na. Magdadali ako. Magluluto pa ako. Yan, kukuhaan ko pat akong mga anak haamon ni Rani. Haruy. Makurigod man itong imong katanan. Itong responsibilidad. Oh. Kaya nga, di naman ta akong mga anak kabalay. Mga anak! Nanguli na ngayon kamo? Ay, tikat to palang tako ayo pagkuha kang dama na dilya. Din na kami pa. Kaya nga nanguli naman kamo? Ngan, ano di? Bagamanin may ginluluto ako sina. Ayaw pagsiring nga. Kamo, mga anak. Di ba, gintuon ko na kamon mo upay nga diri magluto ha? Diri magdagkot din stove nga kamula. Delikado. Bangin kitang... Ako ito nangangalayo di ako kusina. Rina? Ikaw? Oo, Darwin. Umuli na ako. Gusto ko mga layo. Rina, ayaw ko pagdatog Rina. Rina! Wala. Alas 12 na ngayon. Rina? Umuli na ako. Ikaw? Oo, Darwin. Umuli na ako. Yan, gusto ko mga ron sore mo kung ano man na akong mga gingawihan hadto. Oh. Ang pag-andaray mo. Aminado ako. Sayop ko nga tanan. Nga nakasanto pa ako, nandiri pag-ugo pa ako ng ato ng mga anak. Yan pati naghihapon ang pursuso ko nga nanay. Oh, Rina? Imbis nga ako ang ugupan. Ikaw lugod ang ginugupan. Ginpanhiyukat pa akong imo. Hani mo ako masuntok. Oo, Tronco. Sorry. Dili ko gusto nga pasakitan ka o masakitan ka. Napilitan lang ako para masangpit kay ton imo sayop nga pagtagadahakon. Uri mo ang pangaron sorry, Darwin. Kaya ako ito na ang mangaron sorry, imo. Kalimtan na lang itong hatanan. Magtitigan kita utuhin kinabuhi. Nga punuhin pagmahal ng pagrespeto, Rina. Oo, Darwin. Ngan igin sa saad ko. Iba na nga rin itong imo ikakaupod. Iba na nga asawa itong magtatagada imo. Salamat, Rina. Daming turo ka salamat. Mga anak, siga di ka mo. Para yun nga among ibubuhat niya yung mama. Gusto namon niya mamatan na yun maupay kung ano ta amon gipapakita nga maupay nga pagtagad hakadatagsa. Nakakaintindi ba ka mo mga anak? Mga anak, Ay maupay. tikang yan na. Magbabag unay mama. Nga diri ko naaawayon ni iyo papa. Para diri na kamo mag-referee ha amon. Oh, pare. Magasaring pahintag alog. Baga, maaliwalas man yan at imo pamahong-pahong. Yan, Adi, maalasin ko na pero di ka pa man nagdadali pag ikauli, ha? Oo, pare. Umuli naman ko diri na balay. Nasa ring pa daw ako. Ano man, pare? Ano man, ha? Pwede kaliwat baga, mga duhala ka botelya na yan. Dito kantin. Saan kita manguli? Oh. Ano man? Ito niya ho pare itong baga diri na pwede. Ha? Oh, kung okay lang ko dahil mo, pwede man hamon nila kita magtagay. Ha? Pero kay... Bangin na load kung mag-away nga na rin, ha? Di rito pare. Mas masisina lugo din na nga naawayan ako. Kung nato kita gawas magiinom. Pero kung nabalila, okay to hiya pare. Oo. Sige. Ay ako luwat, magsasarit ako kan misis.
Eh, mako rin ha. Bangin pag-uli ko. Hipakang liwat ako. Masuldak boss sa opisina. May nabukol.